Pamiarsa, panyatusan umat Hindu sajebag Provinsi Banten miwah umat Hindu Jakarta saha Bekasi ngaturang ayah ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 40 Pura Mertasari Rempoa Bintaro, Tangerang Selatan, tanggal 22 Mei nemonin rahina Purnama Sada. Ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 40 Pura Mertasari Rempoa Bintaro, Tangerang Selatan, umat Hindu sajebag Provinsi Banten miwah umat Hindu Jakarta miwah Bekasi ngaturang ayah ring pura inucap. Ayah inucap nyangkupin para serati banten saking suang-suang pangempon, majejaitan, ngaryanin tamas, tandingan daksina, canang miwah nabdabin samian sarana upacara, nabdabin samian sarana upakara tiosan. Lianan punika taler kamargiang masang wastra padmasana, masang umbul-umbul, masang senjata nawasanga, ngias bale pawedan para pinandita, raris ngukub tirta arum, ngerik nyodaksina, ngaryanin penjor saha basa pecaruan. Silih tunggil Ketua PHDI Provinsi Banten maosang, aturan ayah kamargiang nyanggra pujawali wantah pamargi sane rajeg laksanayang pantaraning perantauan sane jenek ring dura Bali, madasar rasa guyub, manyama braya, saha nlebang ajahan suci Tri Hita Karana. Juga serati banten ya, tahu, untuk ngayah sareng sami. Nah, niki menunjukkan bahwa umat yang ada di luar Bali, walaupun kita ada di ibu kota dan juga di penyangga ibu kota, ya, bahwa kekompakan, keguyuban umat sangat terasa ketika pujawali di mana pun ya, di se-Jabodetabek, Babek, ya. Se-Jakjaban kita sebut ya, Jakarta, DKI dan Jawa Barat, ya, kita kompak sekali, saling berkunjung, saling masimakrama pada setiap pujawali-pujawali yang berlangsung di seluruh wilayah ini. Astungkara niki bagian dari Hindu kita yang tentu dengan welas asih dan inklusivitas untuk ngayah, sujud bakti ke hadapan Ida Hyang Widhi Wasa, ya, dengan keberadaan pura, ada tempat sembahyang, di mana kami bisa mewujudkan srada bakti kita sebagai umat Hindu yang ada di luar Bali. Jadi, astungkara kami apresiasi sekali umat seluruh Banten, DKI dan Jawa Barat. Kita selalu, hubungan kita melaksanakan ritual, ya, dengan Tri Hita Karananya itu, tentu, ya, bahwa bagaimana hubungan kita kepada Ida Hyang Widhi, hubungan kita kepada sesama kita, umat Hindu, dan juga lingkungan, dan juga dengan lingkungan. Di perantauan lah, tetap guyub, saling membantu, dan istilahnya pekedek pekenyung, saling menyapa kalau ketemu di tempat lain, biar kita ada rasa saling memiliki. Kita banyak pura di, terutama di Provinsi Banten ya. Kita mungkin juga kalau ada kegiatan di pura lain, kita juga ngayah, sama prosesnya begini. Tiap ada kegiatan, upacara, ya, kita Jadi, saling menjaga. Menimbulkan rasa kekeluargaan juga ya, Pak, ya? Rasa kekangenan kita terhadap Bali lah, mungkin di sini. Selanturnyane Ketua Serati Banten Pura Mertasari Rempoa Gusti Ayu Subrati maosang, malarapan rasa manyama braya turmaning pasikian saking Serati Banten ring Provinsi Banten sane sida ngwantu pamidabdab pujawali kaaptiang ring pamargin pujawali nemonin rahina purnamaning sada sida mamargi antar. Kénten membuat sampian. Oh, sampian. Sampian nagasari. Ampun kénten penyeneng. Untuk kénten ayaban nika, ampun kénten sampian penjor. Canang iseh, kénten sama niki dengan warga ya sebanten. Sebanten. Nggih. Ampun kénten, kan lama udah sama. Nah, ingin mensukseskan upacara, upacara. Niki, ha, karena madianing utama. Inilah kénten. Iya. Jadi saling guyub juga ya, Bu, ya. Nggih. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.